Lamsogo North East Tripura channel o ang tongo norokni logi Jasmine Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Ha ario choba khlaina bagwi swrwngwi tonglaima jorano achomsa sayok twimani twi bangma bai langma chokha khoroktham sengkrakrok. Bharat ha kotorni wngwi ha ari bai choba khlaina bagwi swkang bariano chobao tamo khlaina nangma swrwngo. Abo hai kheno 24 June salmarini horo Ladakh hangkorni sayok twimao khoroksa junior commission officer tei khorokbrwi sengkrakno twiwi military training activities eba swrwngjaknaino swrwngwi twima kwchar twi tank bai khe basuma jorao achomsa twimani twi aswk khe bangkha. Tank basuma lama basuwi manliya, tank kochogwi langma bai choba ma khlai laisukha. Obo haino patimungno nugwi logi logino rescue team rokbo thangphano twi bangmani daratwi khochawi chubawi manliya, khorokbano tankni ongkhorwi manliya, langma ma sasukha kha sisitwino. O koktwmano khnawi Defence Minister Rajnath Singh belaino kha khamjakha. Tamoni hinmale obo hai hani bagwi choba khlainairokni khoroksani phan tei elem khoroksi borokni bai baksa. Hani bagwi langma rinairok thwiphlaiano muitu tongnai jotoni khaono. Thwinaini nukhungni borokroknobo kha kwbai jorao kha thangsa riwi kok sakha Defence Minister Rajnath Singh. Phatar hasteo nursing porina mungwi Tripura hasteni rwngsrwngnairokno tatal kok sawi birmano khiklaiwi tongkha khoroksa agent. Tripura hasteni rwngsrwngnairokno kotor kotor imang phunugwi teisa hadwlwio khitari rilaio phatar hasteo rwngsrwngrina hinwi tlangnai baksa dalalrok. Obo haino mangpli kasawi phaikha Omorpur amchaini takhuk Nijoy Riyangni sajla Michael Riyang bo phemlokjakha khoroksa dalal bai. Michael Riyang rwngrem chinwi swrwngbaima yagulo phatar hasteo thangwi nursing porina muchungjagwi khoroksa agent rok ka Dolai hangkorni Halahali amchaini Rinku Debbarmani thani admission naharkha. Education loan ni bisingtwi khe Bangalore hasteni Mount Carmel Group of Institution College o admission khlaima yagulo Rinku Debbarma Michael Riyang no hamong siniya kuchuk kuchuk imang nugrikha, phiyaba Rinku Debbarma kok rimani mungsa kwrwikha. Michael Riyang ni bisani rang baikha tei original document bo nawi tonikha. Haini bagwi mungsa lama nuhurya wngwi Omorpur thanao Rinku Debbarmani mungwi kok silchamung tisakha. Tei hasteni kwbangma rwngsrwngnairok nursing porina muchungwi tongnairoknobo haikheno tongmung sitra dalalrok bai ta khwijakdi eba ta phemlokjakdi hinwi kok kwcharkha. Abo Michael no simiya kwbangma imang kuplung khao twijak rwngsrwngnairokno. Rinku Debbarma haikheno khuk kwtwi bai phemlogwi tongkhna jotono hus wngnani bagwi North East Tripura channel ni bwkhaktwi kobokjakha. Phuaing kaham jotono, ani mung Michael Riyang, hwnkhe ang Omorpurni, ani bamung Nijoy Ram Riyang. Ang last year o Mount Carmel College, jeta course wngkha GNM course, bo Rinku Debbarmani mung twi boni oro admission lamani bo Rinku Debbarma wngkha Tripurani GNM course ni admission nanai, Mount Carmel College ni admission nanai, boni yakni ang admission nakha, hwnkhe thik no kaham no wngkha, nagwi joto je kisu help bo khaijak kha, kintu last time o education loan bai porinai hin tongmani ang GNM course, tobo bank manager ba Canara Bank ni ba, mane ano loan rina naiya ta, loan rina naiya ba manya wngkhana, aboni bagwi ang pori manliya, ani 1 year bo loss thangkha, tabuk khe ang pori manya ni bagwi, tabuk ang sir Rinku Debbarma no sakha je, ano ani document phirok risi risi de ang aro pori maya phano new admission ani 1 year loss thangkha, thik ase, thik wngya. Tobo ang new admission BA phano khainani hinwi ang ani document back sankha, kintu bo rina soiya no. Bo sao, jephano nwng thangnai khe bo thangdi, ba thangya khe bo nwng, ang abo saimanya nini bepar abo hinwi bo ano sakha ta. Hinkhe tini ang obono naio je bo ani document rithung, jate ani future bo nosto wngya tei ang new admission nanani, tabuk new admission nabani bo already first round ni list ongkhar thangkha, hinkhe ani bono list phaikha, tobo ang admission namaya wng tongkha, karon tei ani original document kwrwini bagwi. Hinkhe ang Rinku Debbarma no bono sana naio je ani document ano phirok risidi tei kisu. Tei ang Tripura ni student rokno bo sana muchugo je Rinku Debbarma ni oro admission nanai rokno, je Mount Carmel College o admission nanai hinwi uansuk tongnai rokno, borokno bo ang sana muchugo je Rinku Debbarma no bisas khaina, mane, Ang khe to tei bisas khaimaliya, karon bo ano aswk help khaiya je bo admission naphuru khe kok kaham kaham no sao. Admission naphuru khe je nangmani abo ang nono help khainai amtwi sao, kintu bo khaina phuru khe help khaiya, sini kok bai simi sao. Aboni ang Tripura ni student rokno sana muchungo je please, je 12 pass wngnai rok ba 10 pass wngnai rok je nursing khainani tongnai rokno Mount Carmel College o ta thangdi ba Rinku Debbarma ni, boni down tam sanai boni tolao, boni tolao admission ta nathung alka je alka teacher tongmani ba alka agent tongmani boni thani phano nwng jodi pore nai hin tongkha hwnkhe GNM course khainai tongkha hwnkhe, alkani oro phano alkani Rinku Debbarma ni badi alkani oro phano admission nadi, kintu Rinku Debbarma ni oro le admission ta nadi. 90 lakh rangni brown sugar twijakhe romjakha khoroknwi Tiprasa. 18,000 brown sugar twijakhe khoroknwi Tiprasa romjakha Dharmanagar thanani naimwthangrokni khwio. Borokni mung wngkha Reisi Halam tei Thangya Moni Halam. O brown sugar no hatio baniya khlaijakhe 90 lakh rang mari manwi mano. O patimungno kitingwi Dharmanagar thanao NDPS mamla bo khlaijakha. একটু স্যার, একটু স্যার, একটু এদিকে ঘুরে যান। একটু চাইও তোমরা, হ্যাঁ, একটু চাইও তোমরা এদিকে। এই যে ভাই, একটু চাইও। না, এমনি না, এমনি রাখেন, আপনাদের সঙ্গে দিকে। বাকি ব্যাগটা এদিকে চলে যাবে। মাঠে ধরা হয়েছে 18,000। আর দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, একজন হলো বেলসি হালাম, আর একজন থাংলিয়ানমণি হালাম। দুজনের বাড়ি বাগবাসাতে। একটা স্কুটির থেকে মালগুলি পাওয়া গেছে। ধর্মনগর পিএস এর মধ্যে এনডিপিএস এর কেস হয়েছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। স্যার, ধৃতদের নাম কি বা কতটুকু ব্রাউন সুগার এই বাটে ধরা হয়েছে? টোটাল 18,000। একজনের নাম হলো রেলসি হালাম, আর একজনের নাম হলো তাংলিয়ানমণি হালাম। দুজনের বাড়ি নোয়াগাঁ। বাগবাসা পিএস। কোথায় এই জিনিসগুলো নিয়ে যাওয়া হয়েছিল? নিয়ে যাচ্ছে। ইনভেস্টিগেশনে বের করবো, বাকিটা দেখি এই মামলাটা কে কে আছে, তাদেরকে ধরা হবে। Tripura hasteo lama babainwio achugwi muikhwtwng phalwi chanai Tiprasarokno haste hapangni bwkhaktwi chubajakya. Tripura hasteni hatai thaitam, hatai kotor, hatai berem, Longtrai hatai bwswk joratwi Tiprasarokni ok kwchang rwui tong. Abo salbrum malkhung kaui laisunairok simi se saui mano. Lamatwi malkhung bai laisunairok borokni yakni mui kwthwng eba muya painai kwrwi hinkhe borokni nokni thapa se hor chwngya. Uansugwi naidi haste hapangni achukthaio achugwi tongnairok. Tamoni hinmale dolilo eba kubun dopharok tongmani thaio kisa kheno hati kwtal swnamwi achugwi baniya khlai manna bagwi nok kolok kolok khe tangwi rilaio haphangrok. Hinkhe bisi khonchorwi hatai rekeui Tiprasarok achugwi phalwi tonglainairokno khe tangwi achugwi phalwi manani bagwi nok bwsa bwsa khe phano tangwi rinani uansukya wng haphangrok. Buini dopha buini bosongno chikon mikon baniyani simi kotor kotor baniya khlai manma simi da hamjakbai. Chini Tiprasarok muya phalwi bohok thaisa bandiwi tongnairoknobo o muyani bisingtwi phano kuchugo karinani muchungya da norok. Bobo nini bahanno bile, nini takhukni khwksio mwnwimung nwng khe rinani muchungya da. Hinkhe tangwi hathaini lama babainwi achugwi baniya khlainairokno tangwi cherwi naijakya wngnani klai. Hasteni haphang se khao maya kwrwi wngphano ADC haphango achukjak chini bahan bwthwirokle chwngno maya chaui uansugwi naiwi mano. Obo haino mangpili chini kwbangma takhuk bukhuk songni talikhao gothogwi tongo. Haiphano o mangpili hinkhe bukhuk Monimala Debbarmani talikhani kothoma. Lachima kirima tongwi phano lachima nok nukbuya swk khe phalwi ma tongbaijao muyarokno. O bai, nongno to tini watwi sek sek Santir Bazar hatio muya phalwi tongmani nugo. Norok o muyarokno bwswk khe phalna? 40 taka, 50 taka khai. Khe o muyarok 40 50 taka khe phalwi norok pude pusuk? Pusuk ya, pusuk ya, phano tei tamo khaina ba, chana to nango ya. Muya to motha kotor kotor no nugo, belai bunda kotor kotor. Hingke 40 taka rok khe phalai norok khe pusuk? Pusuk ya o, chana nango hinwi. Hingke para buro? Katalotma. Katalotma. Hingke bai nini sinimung kisa rikha? Monimala. Hingke norokni nok nukhungo muya phalai de choli tong? Tei kunu khai chanani kunu samung humung kwrwi de? Kwrwi. Hwnkhe nok bai bolong bwswk rok chalna? Chalok bolong. Bai phungo 7ta, 6ta o wngkha kai 8ta o thangkhogwi. 2 ghonta ni lama. Hwnkhe salo bwswk rokni muya phalnang man norok? Wngkha rokni ta, 500-600 rokni khe jang kha. Hwnkhe o 500-600 bai norok nukhung da choli? Ekha biti te, chana mena kha choli tongkha. Nong family rok khorok bwswk tong nukhungo? Nukhungo chwrai rok tongo, pach jona, ek jona kaikha. Ek jona kaikha. Santir Bazar kwtal petrol pump bai nangjak amchaio lahar patimung patiwi langma chokha khoroksani tei sak dukhu mankha khoroknwi. Churaibari thana bai khopjak amchaio sikhokrok bwkha kotor khe rang simiya rangchak richak bo khoklaikha. Patimung Salgra Tripura bwkhasteni Lakshmi Nagar Gram Panchayat ni 4 number ward Kherengjuri o. Sawi mankha Kherengjuri o amchaio 8 number Assam Agartala lahar kotor gana o Pori Chandra Nath ni sajla Piyush Nath salbrumni hai kheno phasal horo chawi nungwi thumani. Horni dam tham tamani jorao swtwina bagwi bachaphuru nokni dogar phiyokjak khe nukha. Yagulo teibo nukha almarini locker bo swbaijak tei nukhungni bebak manwi khwnwino ligi lagai khlaijak. Aphuru kheno Piyush Nath chirik mokorok wngkhe nukhungni bororok bebakno bachawi nailaikha. Logi logino Churaibari thanao koktwma rohorjakha. Naimwthangrok patima thaio sokpaikhe Piyush Nath sawi khnarikha, sikok bodolrok horni damsa yakheba damnwi soti thamchi tamani jorarogo hapkna hinwi. Nokni rangchakni mathiya kongnwi, rangchakni Mongol Sutro tangsa, rangchakni yasitam kongtham tei rukphaini chain yasitam bracelet tei rang 30,000 bebakno tlangwi thangbaikha sikok bodolrok. Bebak khobwi 2.5 lakh hai bini tlangjakbaikha. O patimungno kitingwi Churaibari thanao kaisa mamla bo khlaijakha. আমি পীযুষ নাথ, বাবা শ্রী পরেশচন্দ্র নাথ, লক্ষ্মীনগর গাউসোবার 4 নং ওয়ার্ডের বাসিন্দা। তো প্রত্যেক দিনের ন্যায় আমি গতকালকে খাওয়া দাওয়া করে আমরা প্রায় 10:30টা 11টার দিকে শুয়ে পড়েছি। তারপরে রাত্রে 2:30টা থেকে 2:45টার সময় বাইরে যাওয়ার জন্য উঠেছি। উঠে দেখি আমার ঘরের এই দরজা, এই কবজা, সিটকারিগুলা ভাঙ্গা এবং আমার ঘরের যে সুকেস, গডরেজ, লকার সব ভেঙ্গে আমার যাবতীয় আমার পরিবারের সোনা রূপা, আমার সোনা রূপা, আমার ছেলের যা কিছু আছে, প্লাস নগদ পয়সা, সব কিছু চোরের দল নিয়ে গেছে। কেমন, মানে, সোনা গয়না কি ছিল? সোনা গয়না যেমন আমার বউয়ের হাতের সোনার চুড়ি, এরপরে মঙ্গলসূত্র, হ্যাঁ, আমার সোনার আংটি, আমার ছেলের আংটি, এই সমস্ত মিলে রূপার চেইন, ছেলের পাঁচটা রূপার চেইন, ব্রেসলেট, তারপরে আরও অন্যান্য সোনার রূপার জিনিস মিলে প্রায় আমি হিসাব করেছি 1.5 লক্ষ টাকার উপরে। নগদ কত ছিল? নগদ আমার 30,000 টাকা ছিল। ওই মাটির ডেপা থেকেও আরও 5-7 হাজার হবে, এটাও ভেঙ্গে নিয়েছে। মোটামুটি কয়টা নাগাদ চুরি হয়েছে? মোটামুটি আপনার 1টা থেকে 2:30টার ভিতরে ওরা, আমার অনুমান, আমি তো 2:30টা পরে ঘুম থেকে উঠেছি, তখন দেখেছি এই অবস্থা। পুলিশকে খবর দিয়েছিলেন? ও, সাথে সাথে আমি পুলিশকে, ওসি বাবু সমরেশ দাস মহাশয়কে ফোন করি এবং উনি যথাক্রমে ওনার স্টাফ পাঠান, ওনারা এসে ইনভেস্টিগেশন করে গেছেন। আপনার কি মনে হয়, মানে, কতজনের এই দলটা ছিল, কি ধারণা? এটা তো আসলে আমি দেখি নাই, তবে দলটা মোটামুটি সক্রিয় ছিল, কারণ আমরা ঘরে আমার শালা, আমি, আমার বউ পরিবার মিলে প্রায় চারজন আমরা ঘুমিয়ে, এরা মোটামুটি সক্রিয় ছিল। তাই তো। এই এলাকায় কি আর চুরি হয়েছে নাকি? অদ্য হয় নাই, তবে এর আগে হয়েছে। আমাদের লক্ষ্মীনগরের 1 নম্বর ওয়ার্ডে হয়েছে, সেম অবস্থায় চুরি হয়েছে, অদ্য হয় নাই। Installment o bike pai hati barsani bisingono sakni bike no khobwi cash rang kwmana nangkha khoroksa siklani. Installment o bike pai hati barsani bising sakni bike no khobwi cash rang kwmana nangkha khoroksa siklani. Yamaha showroom bai fraud khlaijagwi tei showroom ni authority bai hamya tomung chamung khlaijagwi yagulo Dharmanagar thanao mamla khlaikha o sikla. Patimung thanai Faisal Diborni saimankha Churaibari thanani Purbo Churaibari ponchayatni Monohor Alini bwsla Hussein Ali o talni thanai 21st June salmario Dharmanagar Yamaha showroom ni bike paina hinwi thangmani. Aphuru a sikla saka kisa down payment ni bisingtwino finance khlai installment ni bisingtwi khai bike paina naio. Phiya aphuru bini Aadhaar card tei bank account chaya wngma bai showroom ni authority bono salchini jora riwi saka, aboni bisingono swnamwi rinai. Phiyaba a salono borok 35,400 rang riwi finance khlaiawino Yamaha showroom ni FZS bike riwi horka. Yagulo salbani yagulo eba chasalo showroom authority bono ruhun naharwi atomsa bike no khobwi cash rang naragwi hamya kok sawi rwkhlai rohor kahini kok siljaga. Tabuk amono naithai fraud rok kwlaiwi o sikla soi bichar da manno manya swngmung tabuk omono lukurokni khao. বিকালে ফাইন্যান্স থেকে আমি Yamaha showroom থেকে বাইক কেনার গেছি, আমার ফাইন্যান্স থেকে 35,400 টাকা দিছি আমি বাইক কিনতাম, আমার বাইক দিছে কাগজপত্র দিয়া ডেলিভারি। তারপরে আমার অ্যাকাউন্টে একটা সমস্যা আসলো, ওটার লাগি কইছি 10 দিন সময় লইছি, তারা কইছে 10 দিন পরে দিমু। দেওয়ার পরে কইছে তারা ঠিক আছে 10 দিন পরে দিও। আজকে সকালে আমার ফোন করি কইছে, একটু শোরুমে আও, একটু মানে প্রবলেম আছে, আইয়া তুমি 4500 টাকা ডিসকাউন্ট দিয়া এই কাটিয়া আমি তোমার বাকিটা ডাউন পেমেন্ট তুমি বাইকটা দিলাও, কই আমারে নিছে। যাওয়ার পরে আমার লগে অশ্লীল ভাবে ব্যবহার কথা করিয়া বাইকটা চাবি চুবি রাখিয়া আমার কাছে কিওর টাকা কিওর কিতা কিছু সই আমারে তাড়াইয়া দিছে। পরে আমারে আর বাইকও দিছে না, টাকাও দিছে না, কিচ্ছু না, আমার খাতাইয়া দিলাইছে। কোন কোম্পানির বাইকটা? এই টিভিএস, যে এই এফজেড ইয়ামাহা। এখন এই বিষয়ে কিতা আপনারা কি চাও তুমি? এটা হচ্ছে আমি সুস্থ বিচার চাই। এটার লাগি আমার কে লাগি নাইলে তো আমার বাইক নিলে তো আমার টাকাটা দিত, আমি গরিব মানুষ, এরকম যে কথা আমি খুব ঋণ জান তারার বিরুদ্ধে মামলা করছো নি? মামলা করছি আমি এই ধর্মনগর এই পিএসএ মামলা করছি, তার কাগজও আছে আমার কাছে এক কপি। পুলিশ কি কইছে? পুলিশে কইছে তদন্ত করিয়া দেখবো তারা। Triple engine ni hapang khawi rwngnok yakarwi tabuk rwngsrwngnairok lamao ongkhorjak. Rwngphrwngnai tei rwngnokni sitra tong halukrokno hakchal rinani sanmung sanai rwngnok khlano yakarwi lamao ongkhorlaikha rwngsrwngnairok. Patimung Ambasani simi Kamalpur laharo. Sal kolok romwi rwngsrwngnairok borokni sanmung sani khadumung phunuklaikha. Yagulo lahar kasuma bai malkhung babaini bwkhak malkhung kwbangma bwthakjak wngwi thangkha. Ambasa thana bai nangjak Gopal Sardar Para Remchini rwngnokni rwngphwrwngnairok chasalo khadumung phunuk kwlaiwi lahar kasulaikha. Saimankha salnwini jora khawi rima bai rwngsrwngnairok taisa lama kasuma rosawi naharwi rwngnogo kiphilwi thangkha. Haino rwngnokni rwngphwrwngnairok kwrwi aboni logeo se rwngphwrwngnaino bodli rohornani tongo. Abo bai jolijagwino Ambasa Kamalpur laharni gas agency bwskango lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. স্কুলের কিছু সমস্যা আছে। প্রথমত আমরা স্কুলের, মানে, সরকার দেখতেছে না, কয়েক বছর ধরে মাঠটা একবারে নষ্ট হয়ে গেছে। আর দ্বিতীয়ত আমরা টিচার একদমই কম। আমরা সামনে আমরা মাধ্যমিক দিব, ওখানে দুইজন টিচার গেছে গা, আরেকজন যাইবো গা, সবাই গেলে কি আমরা এমন তো, মানে, পড়াশোনা করবো কেমনে? তিনজন হইবো সব মিলে। তোমরা এখানে কে লিগে, এই ব্যারিকেড কে লিগে দিছো? রুট কে লিগে ব্লক করছো? আমরা স্কুলে টিচার কম, আমরা স্কুলে টিচার কম। কোন স্কুলে? গোপাল সর্দার পাড়া হাই স্কুল। আমরা স্কুলে টিচার কম, একজন ম্যাম গেছে, ম্যামের বদলে কোনো ম্যাম বা স্যার আইছে না। তো ওখানে আজকে আরেকজন টিচার গেছে গা। কালকে নোটিশ আইছে, আজকে গেছে গা, আজকে গেছে গা, জয়েন হন। আজকে তো ওখানে কেউ আইছে না। ওখানে আরেকজন টিচার বলে যাবো, শোভন স্যার। আমাদের শোভন স্যার, আমাদের স্কুলের এইচএম স্যার, আমাদের স্কুলে প্রথম কুটি হিসেবে, আমাদের স্কুলে প্রথম কুটি হিসেবে আমরা এইচএম স্যার। এইচএম স্যারের পরে হচ্ছে আমরা দ্বিতীয় কুটি, দ্বিতীয় হচ্ছে আমরা শোভন স্যার। শোভন স্যার যাইতেছে তো আমরা কেমনে হইব? তাহলে আমরা টিচারও কম, তো টিচারের কমের ভিতরে আমরা টিচার নিতেছে, একজন বদলি হইছে, বদলি হওয়ার পরে এই ম্যামের বদলে, এই ম্যামের পরে আর কেউ আইছে না। মানে আমরা তো দরকার না টিচার, আমরা এই টিচার ছাড়া তাহলে আমরা ক্লাস কেমনে করব? আমরা ক্লাস যদি না হয় তাহলে আমরা সামনে আপনার মাধ্যমিক Belaino kirima singsa koktwma kasawi phaikha, malkhung chaloknai khoroknwi malkhung philjak twi wngwi thwitwtwi wngjak tabuk. Belaino kirima singsa koktwma kasawi phaikha, malkhung chaloknai khoroknwi malkhung philjak twi wngwi thwitwtwi wngjak tabuk. Chasalo Assam Agartala laharo Masli petrol pump ganao Assam Rifle malkhung bai Canter malkhung dadak sidak thutai malkhung philjak twi wngwi malkhung kupulung it kwlai thangma bai tei kisani bagwi banchwi thangkha malkhung chaloknai tei bini assistant. Yagulo koktwma manwi patima thaio Monu PS ni naibwthangrok phai sokphaikha. Yagulo sak dukhu mannairokno Monu sakhamnogo twlang thangjakha. Koktwma thumnairokni bwskango Monu PS ni naibwthang tamo sakha khwnai naidi chini mangpilio. Sir, accident যেন হয়েছে, এটা কোন জায়গা? এটা হলো মাছলি রুট। মাছলি রুট, এটা না, বিওসি, হ্যাঁ? হ্যাঁ। কি কি গাড়ি, স্যার? এটা হলো, একটা হলো টিপার গাড়ি, ইট ছিল, ওইটা গাড়িটা উল্টে গেছে, মেইন রুট। আরেকটা হলো আসাম রাইফেল গাড়ি, ওইটার সাথে টাচ হয়েছে একসাথে। এটা, মানে আমরা খবর পাইয়া ওইখানে আসছি, আসে এগুলি আমরা ইয়া করছি। আসাম রাইফেলটা কোন গাড়ি, স্যার, এটা? হ্যাঁ? আসাম রাইফেল কোন ব্যাটালিয়ন হইব? ব্যাটালিয়ন এটা আমি জানি না। আর যে গাড়িটা, এটা কি মাল আছে? গাড়িটা হলো ইট। ইটের গাড়ি। কন্ডিশন কেমন আছে স্যার? এখন তো এটা ইনজুরি পুরা, পুরা একদম damage. Pilot injury হয়েছে? হ্যাঁ, পাইলট ইনজুর্ড। এখন আছে 82 মাইল হসপিটাল। আপনারা কোন পিএস থেকে স্যার? আমরা মনু পিএস থেকে। আপনার পরিচয়? আমার নাম এএসআই গৌরাঙ্গ রয়, মনু PS, Dhalai Tripura. Thank you, sir. Tinini Kokborok koktwma aswk jora tino, salbrumni Kokborok koktwma naiwi manani bagwi choyawi nai tongdi North East Tripura channel.